Prajuru Kerta Désa miwah Sabha Désa sané wangiang titiang, Ketua Satgas Gotong Royong Désa Adat Susuan sané wangiang titiang, Manggala Yowana Widya Dharma Désa Adat Susuan sané wangiang titiang, para angga panureksa sajeroning pacentokan Bulan Bahasa Bali sané wangiang titiang, saha para uleman lan pamilet lomba sareng sami sané tresna asihin titiang. Karahayuan tur kasukertan parisprasida ngamargiang parikrama pacentokan Bulan Bahasa warsa kalih tali kalih. Suksma atur titiang majeng ring pangénter acara. Sadurungé titiang maatur-atur, lugrayang titiang ngaturang pangastungkara malarapan antuk panganjali. Om Swastiastu. Dahat wangiang titiang, Ibu Kepala Sekolah SD Negeri 6 Karangasem sané wangiang titiang, Manggala Kerta Désa miwah Manggala Sabha Désa Adat Susuan sané dahat kusumayang titiang, Ketua Sat Gotong Royong Pencegahan lan Percepatan Penanggulangan Covid, para angga panureksa sajeroning pacentokan Bulan Bahasa Bali sané wangiang titiang, saha para uleman lan pamilet pacentokan sami sané wangiang titiang. Garjita dahat manah titiang rahina mangkin, saantukan lédang nagingin pangaptin titiang ngrauhin parikrama pacentokan Bulan Bahasa Bali warsa 2022. Rahayu, rahayu, rahayu. Jero Désa Alitan, Majelis Désa Adat Kecamatan Karangasem sané wangiang. Nggih, suksma antuk galah sané katur ring sikian titiang. Om Swastiastu. Sané wangiang titiang, Jero Bendésa Alitan, Majelis Désa Adat Kecamatan Karangasem. sané wangiang titiang Jero Bendésa Désa Adat Susuan lan prajuru ring Désa Adat Susuan. Sampun merebak, itu informasinya. Tapi kenyataan di lapangan memang benar adanya. Titiang sampaikan untuk di Kelurahan Karangasem, mangkin untuk hari ini kalau ditambah menjadi 11. Titiang pada Jero Mangku ngaturaken ring galah puniki sané kusumayang titiang sami ngiring tan surud-surud ngrastiti bakti majeng ring Ida Betara Betari pamekas Ida sané mriki ring Pura Puseh lan Pura Désa. pamacan sastra Bali ané malurda Kuburan Gajah ané nyapa kadi ampun. Inggih, tiang awitin. Wénten rukil gajah. Eh, Lembu, Kijang, ngujangin to? Kéto patakoné I Yuyu, lantas sautina kén I Kijang. Icang ka ngalih amah-amahané ajak I Lembu. Sing kéto, Lembu? Sautina kén I Lembu. Mo. Kéto, sajan beneh to, icang nu ngalih amah-amahané jak I Kijang. Uling semengan icang tusing maan amah-amahan. Layah sajan basang icangé. Sajan cai mara ketuan ngelah amahan. Ilang nasné amahané mara kuangan ditu amahan. Buin pidan nah, lamun icang ngelah amahan, sing kar mabaang icang cai ngelah amahané. Masaut lantas ngénggalang I Yuyu. Béh, cai jani nu paling ngalih amah-amahan. Icang sing percaya cai ngelah amahan begeh. Pang ci nawang nah, di arasé né, né paling begeh ngelah amahan to icang, sing ada nak ngalahang buin ngalih amahan cara icang paling begeh. Kéto pasaut ajukné I Yuyu. Lantas sautina kén I Lembu. Béh, ajung sajan cai ngelah amahan ambulan kéto duén. Madak di alasé né ada gering, makelo di alasé né pang ci paling ngalih amahan. Lantas masaut I Yuyu, "Eh, Kijang, tulungin ja icang ngalih amahan, Kijang. Yang uling semengan sing maan amah-amahan, layah sajan basang yangé né. Tulungin icang ngalih amahan, nah. Nah, nyak cang, nah." Kétona I Yuyu tekén I Kijang. Lantas ngénggalang I Kijang masaut, "Néh, kan sajan pasaut icang. Tiang ngidih pelih nah Kijang nah." Kéto ia I Yuyu ngomong tekén I Kijang, lantas sautina kéné. Tuk, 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 tuk. Mih, anak bajangé niki. Cek tan bangun-bangun, napi pranatané di jumah? Pianakné lantas kari magelisah-gelisah di kamaré. Sampun orahina nénten bangun. Lantas ia ngremon. "Mi, tumbén té bangun tengai. Jeg aéng répotné." Lantas I Mémé masaut, "Bangun malu, apa kenehang di jumah?" Lantas i pianak bangun. "Nah, nah, nah, jani bangun." Lantas ia ka kamar mandi. I Macan ngajak I Cita majalan ka tongos Cibali tuni. Suba neked ditu, ngomong lantas I Kancil kéné, "Nah, jani suba neked dini, dija ya tongosé tunian, ditu lakar ngoyong. I Macan, dija cai tunian, di krangkengé, macelep jani ka jebagé krangkeng ibané." Lantas ia kéné, "Ih, Cita, jani mulih suba cai. Baang kalahin dini I Macan makrangkeng. Sawiréh I Macan tuah buron ané sing nyidang ngalap tresnan anak lén disubané ngorahang kéto, I Cita jeg malaib ngénggalang mulih. Kalaina I Macan ngajak I Kancil. Nah, jani I Kancil mamunyi tekén I Macan. "Ih Macan, jani ngoyong cai dini di krangkéngé." Nyurat aksara.